Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, meunyoe linto barô tanyoe ka meuninggai. Peu kheueh tanyoe akan meurumpok keu layi singoh uroe kiamat? Dia gadoh lakoe. Oh, nama oh. Di donya haram kita uleh. Kalau jangan sambung pagi uroe kiamat. Peu kheueh tanyoe akan meurumpok keu layi singoh uroe akhirat, meunyoe kamoe ureueng inong hana meukawen laén? Nyang keudua, aneuk yatim hana meurumpok gaséh sayang ayah. Peue peungganti nyang Allah bri dari deurita hana gaséh sayang ayah nyan? Nyoe peutanyaan nyang peurtama. Berarti, kamoe ureueng inong nyang ka hana lé lakoe, singoh uroe kiamat ék meurumpok lom ngon lakoe nyan, insya Allah meurumpok. Meunyoe tanyoe hana tameukawen lé, hana tameunikah lé ngon lakoe barô. Meunyoe ka tameunikah lom ngon lakoe barô, nyan sama dengan meurumpok ngon lakoe nyang barô. Pat meurumpok, pat nyang peureulée meurumpok. Hai, kiban lé, kiban kujaweueb. Pat nyang meurumpok droen, tinggai sagai. Ha, neupiléh teumpat. Ui syeuruga, ataupun sebaliknya. Ha. Man meunyoe teukeudi hana kamoe meukawen laén, meuteumé, meuteumé. Dan nyan na dalam hadis, ureueng inong nyang hana geumeukawen lé, lheueh geumeunikah ngon sidroe ureueng agam, gobnyan hawa geuh geumeurumpok lom ngon lakoe nyan dalam syeuruga. Singoh watée trok lam syeuruga, bék meugantoe lakoe. Geubi lakoe thot lé Allah, insya Allah neujok. Meunyoe teukeudi kana lakoe laén, lakoe nyan peugi, geubi peurumoh laén lé Allah Taala. Man kiban hi peurumoh barô gobnyan singoh, nyang jeulaih han hi geutanyoe. Ya. Inoe, bék ilée tapike keu meurumpok, tapike ilée keu cara kiban cara ilée meunoe. Até meurumpok nyan bék pike. Nyoe inoe ka seb tameudawa, uroe kiamat singoh bék lé tameudawa kiban cara, nyang keu bék lé tapike inoe. Masalah singoh uroe kiamat, masalah lam donya, tapeugah masalah lam donya, meumasalah uroe kiamat. Arti jih meunyoe le desya lam donya, meukarat singoh uroe kiamat. Ha, meunyoe teukeudi ureueng agam nyang ureueng tanyoe ureueng inong, ureueng agam nyang ka geumeukawen laén. Meuninggai peurumoh. Beudôh lakoe geumeukawen laén. Mai ureueng inong nyoe singoh pane lakoe nyan. Oh, ureueng agam nyan jeuet beuboh. Kan, lakoe lôn meubiya, ikat nyan, nyan. Ha, dia meuninggai ureueng kata kata ureueng nyan. Na meuninggai peurumoh ka na beuet. Nyoe lagée nyoe peurumoh barô na beuet. Man ék jeuet lapan boh peurumoh tinggai lam syeuruga. Oh, ha. Beuet nyang jeuet. Mai kamoe ayo. Nyang memang ka leubeh bak angka beuet bagi. Droeneuh geubi linto laén lé Allah. Budia dara. Bidadari nyan ciptaan makhluk khusus neujok lé Allah, ata neupeugah lé Allah Taala bidadari nyan. Kon aneuk miet nyek-nyek, aneuk miet nyang meuninggai ateueh ubit-ubit, jih hiasan syeuruga. Sabab lam syeuruga jinoe hana lé lahé-lahé aneuk miet. Geutanyoe kana lé aneuk miet, nyang kana miet nyek-nyek nyan tukang plueng-plueng lam syeuruga. Plueng-plueng raja. Ani ya teupeu jih nyan syeuruga, pokok jih dia hai teuhah kamai dong dong. Nyan aneuk miet inoe donya pih. Mai tanyoe meunyoe na aneuk miet droe teuh, ijih na teumpat droe. Meurumpok singoh geutanyoe, meunyoe teukeudi tanyoe na di inan. Mai geupeugah meunyoe tanyoe na meuninggai aneuk miet teunyek singoh beungoh, singoh di uroe kiamat, tiap lheueh tanyoe dan bak pintoe syeuruga. Nyoe mabiat, nyoe meunyoe na teuseumayang. Meunyoe teukeudi yah nyang mai tai geuseumayang, ipreh, ipreh, pai ipreh, apa lain. Maka geupeugah aneuk miet nyang meuninggai teungoh maya, hai tiep lam syeuruga, meunyoe hana meurumpok ngon ma ngon yah, hai lom. Nyoe meunan, nyoe. Man meunyoe ma hana lam syeuruga bagi, jih hai tamong nyan ka gurah hi, beutôi. Ijak di bak Allah. Lôn ya Allah, meunyoe teugadih hana meurumpok ngon mak ngon yah, han kutamong lam syeuruga. Sedangkan masa dang-dang luwa ka abéh, kiban cara nyang dua nyan. Allah akan menciptakan orang lain yang mirip dengan ayah bundanya semasa di dunia. Yang itu pun oleh nyan, nyan mai lam dunia jameun. Mai bibit nyang nyama, jadi blah deh. Naudzubillah min dzalik. Artinya, tanyoe beuseb syarat. Pahala kana tateurimong beugöt.